tiang hormati dan banggakan, saudara-saudara wartawan dari channel Dakwah Lombok. Niki Bapak Ibu, lamun kayun ngaji, ndaraq sempat lumbar ojok majelis ilmu, majelis taklim, baun tengaji masih leq HP. Boyaq YouTube, ketik keniki tiang nggih, tulis aran tiang, insyaallah yan sugul to leq YouTube. Nah, insyaallah mangkin niki tiang akan direkam dan insyaallah akan keluar nanti di masing-masing HP pelungguh sami. Akhirnya niki wartawan dari Dakwah Lombok, nggih, CRNTB, Alfitri TV dan lain sebagainya niki, alhamdulillah sudah banyak mengeluarkan dakwah-dakwah yang tiang sampaikan, sehingga alhamdulillah leq malam saq mangkin niki pelungguh tiang napi aran niki pulih rauh hadir leq taoq saq suci dait mulie niki dalam rangka kita sama-sama ingin untuk mendekatkan diri kita sedekat-dekatnya dengan Allah Azza wa Jalla. Di dalam salah satu cara mencari ridhonya, sekaligus di dalam menjalani sisa-sisa umur pelungguh tiang saq karing sekediq dengan menghadiri acara yang sangat mulia, yaitu memperingati, menyambut bulan suci Ramadan, lebih-lebih leq malam saq mulie mangkin niki saq tesebut aran Nisfu Sya'ban. Alhamdulillah, pelungguh tiang selapuq pulih rauh hadir masih dalam keadaan sehat walafiat. Selawat beserta salam semoga tetap tercurahkan keharibaan junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati, sebelumnya tiang nunas ampure karena suare tiang atau kebetulan bulan saq uiq tiang sakit sebulan. Niki leq bulan Rajab. Undangan saq sampun tiang terimaq 93 niki gagal. Karena sakit tiang, mauq baruq lime malem tiang tao tuis malik, laguq masih dalam keadaan batuk-batuk. Tetapi sekalipun demikian, wah pul mangkin. Nggih, lemaq bian niki leq napi aran niki lingsar, bageq nunggal. Lat bian niki sayang-sayang. Lat bian sekali malik niki bagian Lombok Timur. Semua masyarakat mangkin ingin untuk memperingati atau menyambut datangnya bulan suci Ramadan dengan mengadakan kegiatan-kegiatan seperti ini. Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati, lamun teajin manik Allah dalam Al-Quran surat Asy-Syu'ara taoqn tesebut, "Allahu latifun bi'ibadihi yarzuqu man yasha wa huwal qawiyyul aziz." Lamun tuah taon kenen, lamun tuah taon artin manik Neneq saq niki, Bapak Ibu, insyaallah ndeq naraq dengan yaq bani pasang aran sifat sombong, sifat talu ati. Saq aran sifat sombong, sifat talu ati anuq becat laloq mangkin leq manusie. Ndeq bau sugihan sekediq sombong. Ndeq bau bedoe pangkat jabatan sekediq sombong. Ndeq bau engesan gagahan sekediq sombong. Nah, pertame sifat sombong, kedue talu ati. Saq aran sifat talu ati menang perase. Lamun tuah talu ati niki, Bapak Ibu, selapuq caren batur ndeq naraq entat pekenaqn. Solah mun gaweq bekemiq biwihn. Ndeq solah mun gaweq ape lagi. Niki lamun sifat talu ati. Bekecopongan dengan piran tobat tamaq tie unin biwihn. Bekerodongan dengan leq bale piran mele jari ustazah unin elaq. Bejilbapan batur leq dalem bale, piran mele jari tuan seripe unin cocok kene. Ye kembeq niki ye tedait isiq sipat talu ate. Bekalongan dengan, beteken dengan, wah paling-paling mas peken. Ye ne mas peken, ye ne mas toko, ye ne mas kios, kembeq nite bande heler, Ibu. Nah, coba aji manik neneq saq baruq niki. Dengan beli kulkas nie telih panas. Dengan beli mobil nie tame rumah sakit. Ye kembeq niki sipat talu ate. Lamun tuah talu ate menang perase tedait siq istilah SMS. Ape kenen SMS, Bapak? Susah melihat orang senang. Senang melihat orang susah. Nah, niki ampun perlu ajin saran Al-Qur'an. Ye ampun pelungguh tiang, Bapak Ibu, teketuat siq Rasulullah tentang Al-Qur'an. Araq pire entan teketuan siq Nabi Muhammad? Araq empat. Ya ummati, hal laka Qur'an? Eh, umat kaku, apakah wam taq bedoe Al-Qur'an? Wa hal taqra'ul Qur'an? Apakah wam taq tao bace Al-Qur'an? Wa hal tarjamul Qur'an? Apakah wam taq taon artin Al-Qur'an? Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha wa huwal qawiyul aziz. Lamun taq taon kenen ayat niki, Bapak, ndeq bani pasang sipat talu ate menang perase, ndeq bani pasang sipat sombong. Maraq atur tiang saq baruq, manusie becat tedait isiq sombong. Ibu, laeq nyiken saq tumumang Nabi Ibrahim isiq neneq. Tumumang leq malaekat. "Eh, malaekat," manik Allah, "nani aku yaq angkat pangkatan Ibrahim yaq jari Khalilullah." Yaq jari Khalilul. Ape artin Khalilullah? Kekasih Allah. Qalu, selapuq malaekat niki merotes. Dalem sejarah, Bapak Ibu, araq due kali malaekat bani protes neneq. Demo malaekat due kali. Saq pertame, waktu Allah mengatakan, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Eh, malaekat, aku nani yaq piaq manusie yaq jari taoq dunie. Qalu, selapuq malaekat tinjun. "Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfikud dima, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak." Yam kembe yaq piaq manusie jari apaq ma piaq manusie leq bawon dunie, ya Allah? Ataj'alu fiha man yufsidu fiha. Sengaq pegawean manusie leq dunie lemaq yan sedaq dunie. Saq montong mun pelengkokan. Saq lengkok mun pemontong. Saq solah mun sedaqan. Saling talu ate. Nggih. Wa yasfikud dima, bahkan bisa menumpah, saling menumpahkan darah, saling mati. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Mu cukup isiq kaji-kaji niki Allah. Mu andai ma perentah bertasbih, leq baruq jari jangke kiamat, yaq bertasbih doang yaq buruq. Mensucikan Engkau, ya Allah. Andai ma perintah rukuq, leq baruq jari jangke kiamat, yaq rukuq doang, ya Allah. Lamun manusie kendeq penganak kepeng, tegetih penganak kepeng gawen. Jari apaq ma piaq manusie? "Inni a'lamu ma la ta'lam," manik Allah. Aku nenaonan kance kamu. Niki yang pertama. Saq kedue, waktu saq tumumang malaekat, napi aran niki, Nabi Ibrahim. Nggih. Karena masing-masing nabi niki ada dia punya pangkat. Lamun Nabi Adam Syafiullah. Nabi Ibrahim Khalilullah. Nggih. Nabi Ismail Zabihullah. Nabi Musa Kalamullah. Nabi Isa Ruhullah. Ha, nyiken saq tumumang yaq jari Khalilullah, kekasih Allah. Napi basen malaekat, "Ya Allah, ndeq naq salaq, menurut kaji, ndeqn cocok Ibrahim yaq jari kekasih pelungguh de kaji." Kembeq mampun paranan ndeq cocok, manik Allah. Huwa yasgul. Ibrahim niki dengan repot. Ibrahim dengan sibuk. Dendeq teleq ruan zahir, manik Allah. Laguq teleq atin. Nggih. Kembeq nampun teparan repot siq malaikat dengan sibuk Nabi Ibrahim, siq lueq laloq due banden. Lamun ndeq sadu, manik Allah. Coba lalu tunjuk dunia. Tes iman Ibrahim. Akhir malaikat Jibrail, Bapak, tunjuk dunia, piaq diriq jari dengan toaq. Betunjang bongkok. Boyaq Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim waktu niki nyeken eleq atas gunung, kenyeken tunggu bembeq. "Assalamu alaika ya Ibrahim." Ie unin dengan toaq bongkok betunjang. "Waalaikumsalam," base Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim leq atas gunung kenyeken arat bembeq. Saq kance narat bembeq Nabi Ibrahim, Bapak, basong doang saq jari jaga angen bembeq Nabi Ibrahim araq 12.000. Basong Nabi Ibrahim saq jari jaga angen bembeq niki araq 12.000. Likulli kalbun, tiap sekeq basong teperentah siq Nabi Ibrahim jagaq 1.000 bembeq. Sekeq basong 1.000 bembeq. Muk lueq bembeq basong baruq araq 12.000. Berarti 12.000 kali 1.000. 12 juta. Nggih. 1.000 kali 12.000. Nah, jari 12 juta bembeq ndong Nabi Ibrahim. Napi basen dengan toaq saq baruq, "Ya Ibrahim, liman haza?" Sai epin saq meni laluq kelueq bembeq ni maraq rue nolet. Leq bawaq gunung niki, anu kenjal maraq nolet bembeq Nabi Ibrahim. Sai epin, liman haza? Napi basen Nabi Ibrahim, Bapak? "Allahu Rabbi, walakin al'an piadi." Allah Taala ngepiang selapuq seni, laguq kebetulan nyeke tesaduq jauq. Oh, lamun meno jaq, endeng kembe sekeq maih Ibrahim, aku ni dengan musapir. Jaoq, tao bale kendaraq ongkos kauliq, nan endeng kembe sekeq. Napi basen Nabi Ibrahim, "Oh, gamaq semeton. Dendeq maq ngendeng sekeq. Pire-pire taom geroh. Pire-pire taom jauq. Laguq saq meni laloq kelueq bembeq ni. Pire taun, pire bale tekanyam menampun meni kelueq. Kelelah karatan bilang jelo bilang malam, meupaq kembeq ngaret. Mane-mane siq zikir sekali ojok Neneq. Ane mepire-pire melem jauq." Ngentekan dengan toaq niki. Cocok ken Allah Taala, yaq empuh, yaq beng Nabi Ibrahim gelar Khalilullah, kekasih Allah. Mun celepus doe saq ndeqn uwah tedengah siq manusie. Doe saq ndeqn uwah tebace leq bawun dunie, enggaq-enggaq entan tebace to atas langit. Ie celepus bace siq dengan toaq saq baruq. Subbuhun quddusun Rabbuna wa Rabbul malaikati war ruh. Oh, Bapak, ajah kembe karing sekali. Ya kebeng 4 juta bembeq. Ni, baruq 12 juta bembeq. Ajah karing sekali, ya kebeng 4 juta bembeq. Subbuhun quddusun Rabbuna wa Rabbul malaikati war ruh. Ajah karing sekali, ya kebeng 6 juta bembeq. Subbuhun quddusun Rabbuna wa Rabbul malaikati war ruh. Ajah karing sekali. Ya kebeng selapuq bembeq saq 12 juta. Ya kebeng selapuq basong saq 12.000. Mu basong niki, Bapak, tepekalong siq Nabi Ibrahim isiq emas. Likulli kalbun, sekeq basong bekalong isiq 150 gram emas. Ila. Sekeq baso, 250 gram emas. Mu kelueq baso ngan bekalung, Ibu, araq 12.000. 12.000 kali 250 gram, pire ton kulit emas Nabi Ibrahim bareh merekeng leq bale, Ibu. Ndeq tao rekeng tiang. 250 gram kali 12.000, pire ton. Dakaq meno, ndeqn bani sombong Nabi Ibrahim. Muni barun bedoe kalung araq 25 gram, Ibu, wangkah mele bejilbab. Baruq bedoe kalung araq 25 gram, engkah mele bejilbab. Mukaq bejilbab ndeq senggitan kalung kelaun. Sombong, takabur, riak, ujub, sum'ah. Nggih. Baruq bedoe teke naraq empat. Mun ndeqn mele kadu bekelambi saq belo betekimen. Mukaq kadu kelambi saq belo betekimen, ndeqn sedengahan ngeronteng bareh lamun mukaq berajung. Sombong. Baruq bedoe ali-ali araq empat. Eh, mbe ente tao dengan liwat. Eh, nak kake mentelah kembe. Adeq saq tetaon bedoe ali-ali. Anu ndeqn genit masih leq julun dengan sediah dengan ngaok-ngaok. Adeq saq teteleq ali-ali, sombong manusie. Nah, mari kita gali, Bapak Ibu. Aji manik Neneq sekene, Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu may yasha. Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati. Nggih. Jari mangkin bulan niki tesebut bulan Sya'ban. Ala, manik Rasulullah. Pade buntul dalem semangat. Inna Rajaba syahrullah. Wa Sya'ban syahri. Wa Ramadan syahri ummati. Pade buntul dalem semangat. Rajab seno bulan Allah. Sya'ban seno bulan aku. Ramadan seno bulan umat. Kembeq tesebut Rajab bulan Allah, Sya'ban bulan Nabi, Ramadan bulan umat. Likullin nas, setiap manusia, Bapak, terdiri dari tiga unsur. Nah, ie ampun tepesopoq isiq Neneq, Rajab, Sya'ban, Ramadan. Sengaq selapuq manusia niki terdiri dari tiga unsur. Nggih, mbe saq telu unsur niki, Bapak Ibu? Unsur yang pertama namanya jasad. Lamun bahase otak dese, awak. Lamun bahase HP, casing. Nggih? Loke ngene. Awak kata. Awak saq kasar niki. Unsur saq kedue namanya mudghah. Lamun bahase perayen, ate. Lamun bahase HP, napi aran niki? Mesin. Unsur saq ketelu namanya ruh. Lamun bahasen pelungguh tiang, nyawe. Lamun bahase HP, cas atau napi aran niki? Pulsa. Mangkin berembe-rembe kesolah casing HP. Berembe-rembe kemahal casing HP. Laguq mesin nanu berek. Mesin nanu sede, Bapak. Ndeq niniq tekadu. Berembe-rembe kesolah casing. Berembe-rembe kesolah HP, Ibu. Timaq naji 70 jute ajin HP, Bapak. Nggih. Casingen baru, HP baru, laguq cas ndeq naraq. Pulsa ndeq naraq. Ite yaq nelpon ndeq niniq, yaq tetelpon ndeq bau. Nah, begitu juga leq dalem awak manusie. Berembe-rembe kegagah, kekengas, kesugih jari manusie, laguq aten, aten PKI. Aten, aten berhut. Ndaraq kenet jari manusie. Nggih. Nah, ie ampun Rajab, Sya'ban, Ramadan. Rajab, ie taoq kesempatan besoq awak. Syaban bulan Nabi, ye to kesempatan besoq ati. Ramadan bulan umat, ye to kesempatan besoq nyawe. Mangkin berembe tanaq iniq sugul tenang nyawe te leq awak. Nabi manik Allah, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati." Wahai jiwa-jiwa yang tenang, hei nyawe-nyawe saq tenang, manik Allah. Berembe tanaq iniq tenang nyawe sugul leq dalem awak, sementare aten te masih garut. Berembe tanaq iniq tenang gawe ibadah, khusyuk dalam solat. Mangkin kadang-kadang sembahyang, maraq manok notoq sujud, cukcek, cukcek, cukcek. Nggih. Apalagi jelo Jumat, taroq diriq rapet balen kace masjid, ele dalem balen dengah khotbah Jumat. Tuh, sangkok ni dengah ngalaq, dengah-dengah khotbah Jumat. Demen kamat baruq demak kelambi kecopongan pelai. Paling muri dateng, paling julu noleq. Hatib mbe imam nani entaek. Oh, ni lain. Nggih, lamun hatib, sunatan napi niki lamun khatib, sunatan murian dateng. Ade nantih napi niki niat tantih si makmum. Kenden khatib imam antih makmum. Begitu juga dalam pengajian. Mangkin tuan guru antih jemaah. Merebut jangke pajo lelaq bekuih. Silaq ngiring dawek jangke lapek mik tempos. Bahasa luar bih, aro le balik bih tetendengan pada no kenen. Laguq cobaan kecimol, baru nama orang doang, subhanallah, pelai babar-abar, kadang-kadang lupa pasang kutang, anu. Nah, nggih. Dari ampun tepentunang bulan Rajab, Sya'ban, Ramadan. Sya'ban, bulan kaku manik Rasul. Fadlu Sya'ban ala sairi syuhur, kafadli ala sairil anbiya. Lamun tiaq umpameang kelebihan bulan Sya'ban tebanding kace bulan-bulan saq lain, ndeq bine maraq ruen kelebihan aku saq kance selapuq nabi, manik Rasulullah. Sai-sai kaca maq pebanding Rasulullah, ndeq naraq kancen pade. Muq ndeq naraq kaca taq kanggo pepadaq-padaq Nabi Muhammad. Nggih. Sengaq napi dalil, napi manik Allah, "Ma khalaqtu khalqan akrama alayya minhu." Saya belum pernah menciptakan makhluk yang lebih mulia dari Muhammad. Kelebihan bulan Syaban tebanding kace bulan-bulan saq lain, ndeq bine maraq ruen kelebihan Nabi Muhammad saq kance selapuq nabi. Wa fadlu Ramadan ala sairi syuhur ka fadlillahi ta'ala ala ibadih. Kelebihan bulan Ramadan tebanding kace bulan-bulan saq lain, ndeq bine maraq ruen kelebihan Allah Ta'ala saq kance selapuq panjaken. Ndaraq kaca maq bau tepebandaq aran Ramadan, sehingge manik Rasul, salah satu nama Ramadan saq lemaq niki Sayyidus Syuhur, datun bulan, rajen bulan. Atadruna lima summiya Sya'ban? Mun pade taonan manik Rasul, kembeq nampun teparan aran bulan Sya'ban? Apakah kamu tahu kenapa dinamakan bulan Sya'ban? Qalu, Allah wa rasuluhu a'lam. Bejawab para sahabat, Allah Ta'ala doang saq lebih wikan. Dait pelungguh dekaji, ya Rasulullah, saq lebih wikan nunasang kembeq teparan aran bulan Sya'ban. Qala, bemanik Rasulullah, "Li'annahu yatasya'abu fihi khairun katsir." Ie ampun teparan aran bulan Sya'ban. Sengaq li'annahu yatasya'ab, bercabang banyak, dilipat gandakan artinya. Sya'ban niki arti berlipat ganda. Apa itu? Khairun katsir. Dilipat gandakan pahala-pahala orang beribadah pada bulan Sya'ban. Bercabang banyak, sepele ruen pegawean, kecil ruen ibadah mut gawe, Bapak Ibu, tetapi dilipat gandakan pahalanya oleh Allah. Mbe bukti base? Entan saq telipat gandaang ruen pahalen ibadah pelungguh tiang di dalam bulan Sya'ban. Man soma salasata ayyam min awwali Sya'ban, wa salasata ayyam min awsatihi, wa salasata ayyam min akhirihi. Sai-sai puase sunat telu jelo awal Sya'ban. Mbe kenen awal, mulai tanggal 1 sampai tanggal 10. Laguq wah liwat wah niki. Nggih. Wa salasata ayyam min awsatihi, telu jelo tengaq-tengaq Sya'ban. Sampai kenen tengaq Sya'ban, mulai tanggal 11 sampai tanggal 20. Mangkin tanggal 15. Nggih, berarti kari lime jelo. Wa salasata ayyam min akhirihi, telu jelo akhir Sya'ban. Mbe kenen akhir, mulai tanggal 21 sampai tanggal 29. Dendeq peterus sampai 30. Sengaq napi, sai taun umur Sya'ban 29. Lamun mauq peterus njuk 30, berarti mempesopoqn kance Ramadan. Nah, nggih. Pertama, manik Rasulullah, kataballahu lahu sawaba sab'ina nabiyan. Akan dilimpahkan pahalanya 70 nabi. Pertama. Saq kedue, kaman abadallaha ta'ala sab'ina aman. Saq yang kedua, maraq pahale dengan gawe ibadah 70 taun. Yang ketiga, wa in mata fi tilkas sanah mata syahidan. Anden tiang mati pada tahun ini, Bapak Ibu, tergolong dengan seno mati syahid. Anden taq mati bulan Sya'ban atau lemaq bulan Ramadan, bulan Syawal, Zulqa'dah, Zulhijjah, mbe-mbe saq lime bulan niki, ite taq mati, tergolong mati syahid. Selapuq manusia umatnya Nabi Muhammad membanggakan, mengharapkan supaya tergolong mati syahid. Muq mati syahid niki, Bapak, ye lueq memang tan tesebut dengan mati syahid. Laguq anuq sekat sulit, timaq lueq langan taq mati syahid, laguq anuq sekat sulit. Ambil contoh, sai-sai mati malem Jumat atau jelo Jumat, manik Rasul, maka tergolong dengan seno mati syahid. Banim pasti yang ngedit cat mati malem Jumat atau jelo Jumat, Bapak? Bani mah pasti yang ngedit. Ndit bani tentu yang ngedit cat mati jelo Jumat. Anu sekat, nggih. Sai-sai mati kecelem. Nggih, ilih mati kecelem. Tergolong mati syahid. Bani mati kecelem, Bapak? Bani mati kecelem? Ndeq. Sai-sai mati telantur siq montor. Telantur siq montor, mu mati. Tergolong mati syahid. Bani mati telantur, Ibu? Meneh, ndaraq taun bani. Kecelem ndeq bani. Mati telantur ndeq bani. Sai-sai mati teriq leq lolon kayuq. Mati. Tergolong mati syahid. Bani mati teriq leq lolon kayuq? Ndeq. Ndaraq tebani. Sai-sai mati kotong siq api. Julat balet, memilut mati tu, Bapak. Tergolong mati syahid. Bani mati tetunuq, Bapak? Ndit bani. Nggih. Sai-sai mati siq corona, tergolong mati syahid. Araq bani mati siq corona? Wah. Subhanallah. Sai-sai mati nganak, manik Rasulullah, Ibu. Ibu. Sai-sai mati nganak, tergolong mati syahid. Nggih. Laguq lamun model-model pelinggih mi, Ibu, wangkah miaq nganak. Mun ndaraq ye penganak, kemudian endah mangkin. Kadang-kadang wabi mati semamen bejuduan. Anuq sekat. Laguq sai-sai puase telu jelo awal Sya'ban, telu jelo tengaq, telu jelo akhir, mata syahidan, tergolong mati syahid. Atau man kharaja fi talabil ilmi. Sai-sai sogol leq balen, yaq lalo ngaji. Yan boyaq ilmu, hadir leq pengajian majelis taklim, tergolong hatta yarji, maka itulah orang-orang yang mati syahid. Nah, gampang niki, laguq sulit, sekat sulit. Nggih? Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati, jadi kelebihan bulan Syaban macam-macam baru. Ia kena Syaban, yatasya'ab, bercabang banyak, dilipat gandakan pahalanya. Kenapa? Ampun telipat gandang run pahala siq Allah Taala. Sengaq Nabi Muhammad sedih, Bapak. Nabi Muhammad susah. Napi mun sedihang, mun susahang, mun susahang pelinggih tiang saq jari umat. Yan kembe susahang pelungguh tiang jari umat, sengaq umat Nabi Muhammad tersebut umat Nabi akhir zaman. Sai saq tersebut umat Nabi akhir zaman? Pelinggih tiang saq jari umat Nabi Muhammad. Napi manik Rasul? Berembe bae ya ruen umat tekelemaq leq jelo kiamat. Paling muri tuna tekuluq leq padang mahsyar. Waktu kita akan diadili oleh Allah, waktu sai tepenganjeng siq Neneq, ye tepesopoq siq Allah Taala jari sekeq. Kullun nas jiya'un yaumal qiyamah. Selapuq manusie lemaq leq jelo kiamat, manik Rasul, yan lapah bedak melet nginem. Ye kembe lapah, Bapak? Yem tepejan siq Neneq. Ye kembe bedak? Ndeq naraq ye tejeluq siq Allah Taala. Mbe maq tepejan mu yem tejeluq? Pire taun? Arba'ina sanatan la ya'kulun wa la yasrabun. 40 taun tejeluq siq Allah Taala. Ndeq naraq dengan mangan, ndeq naraq dengan nginem. Muq ie mun susahang siq Rasulullah, berembe bae yaq ruen umat kelemaq leq, napi rengki, leq jelo kiamat tersebut umat Nabi akhir zaman, muq paling bengkis tona tekuluq siq Neneq. Pertama, umat Nabi akhir zaman. Saq kedue, umat kaku anuq kocet-kocet. Lamun yaq tebanding kance umat-umat Nabi saq lain, Bapak Ibu, lamun umat Nabi Adam, Idris, Nuh, Hud, Lut, Saleh, niki beleq-beleq. Tersebut dalam kitab Ad-Diba, Bapak, ketinggangan doang Nabi Adam, nggih, kurang lebih 47 meter. Ye ketinggangan Nabi Adam. Kegambar toaq Nabi Adam kurang lebih 18 meter. Sangkaq jamaah saq sampun munggah haji, lumbar umroh, Bapak, senditman yaq taek ojok pesawat, niki leq Jeddah, tebekeq lalo mekedek juluq boye ruen sempedah Nabi Adam. Araq wah boye sepedah Nabi Adam, baleq gelingen, masjid niki kebeliqin. Nggih. Niki ndeq ie sepedah Nabi Adam, mbe tona dait sepedah laeq Nabi Adam. Nggih. Kelambi bepakean doang bebak kayuq jari kelambi mu, apalagi dah tau piaq sepedah. Itu cuma ilustrasi. Itu cuma bayang-bayang. Lamun naq ketinggangan 47 meter, kegambaran 18 meter, ande naq besepedah, ama masjid tu nia kebeli giling. Nah, ie niki. Begitu juga Siti Hawa, Ibu, ketinggangan 47 meter, kegambaran 18 meter. Mula mun naq mangkin ie ketinggang dengan nine, maq ketinggang Siti Hawa 47 meter. Jari kutangan doang ndeq semaiq 50 meter. Maq ndeqne bepakean mangkin. Mu ketinggang 47 meter. Nggih. Maq ie yaq tepinang kutang 50 meter ndeq semaiq. Ndeqman jari belus seno. Ndeqman jari bendang telekum selatan. Ah, ie mun susahang siq Rasulullah, umat kaku anuq kocet-kocet. Nggih. Saq ketelu, umat Nabi Muhammad biase enton tepataq isiq Neneq. Rate-rate enton tepataq umat Nabi Muhammad, Bapak, berkisar 60, 70. Lamun 80 taun mangkin, wah stroke. Lamun stroke, elor ndeq taun teriq. Biwih tuah pengot, ime mah cengkreng, naen wah kerong. Lamun lampaq kursi rode wah tesadangang. Niki baruq 10 taun. Lamun 90 taun, Bapak, wangkah naraq baun kadu, noh tepiaq jari azimat tuah. Lamun 100 taun, bau terekeng manusie leq sopoq gubuk berumur 100 taun. Langka manusie umur 100 taun. Mu umat Nabi Adam umur pire? 150 taun. Nggih. Nabi Nuh 900 taun. Iye umur niki. Nabi Nuh niki 900 taun. Umat Nabi Musa 750 taun. Nabi Ibrahim 800 taun, umatnya panjang-panjang. Mu taun temanikang besunat Nabi Ibrahim laeq bapaq siq neneq waktu saq berumur 80 taun. Iye taun besunat Nabi Ibrahim nyeken saq berumur 80 taun. Mun naq 80 taun umaq besunat mangkin, wah engkah teleket siq batik. Senso doang siq magoro kan berapa wah kintal. Nggih. Cocok ke Nabi Ibrahim 80 taun besunat, sehingga umur umat niki jangke 700, 800 taun. Pertama tersebut umat Nabi akhir zaman, kedua anu kocet-kocet, ketelu anu konteq-konteq umur, keempat lueqan mun sedaq-edaq umur saq seberaq leq bawon dunie, lueqan mun sedaq-edaq. Nggih. Napi manik Allah, "Wal asri." Mu demi masa, demi waktu. "Innal insana lafi khusrin." Mule tui jati manusia itu benar-benar berada dalam kerugian. Napi siq rugi, Bapak? Umur. Waktu irup saq leq bawon dunie lueq laloq mut sedaq-edaq. Mari kita muhasabah diri. Mari kita mengoreksi diri lamun ndeq sadu ke. Anden, Bapak, anden nggih. Anden taq tekican umur 70 taun siq neneq. Niki sebagai renungan bareh leq gedeng nggih. Anden maq tebeng umur 70 taun. 70 tebait 15 karing pire? Karing 55 taun. Mbe lain 15, Bapak? Gratis. Diberikan umur gratis, bonus dari Allah 15 tahun. Kembeqne gratis, ndeqman baleq. Lamun ndeqman baleq, ndeqman araq dose, ndeqman araq pahale. Lamun kanak koceq, Ibu, gawe ibadah, ndeqman baleq, sembahyang, hai tipen pahalen, inaq amaq mauq pahale. Lamun kanak koceq, ndeqman baleq, gawe maksiat, sai lain dosen, inaq amaq. Ndeq pahale doang mele, mu dose jambeq tena ketehne. Nah, iye ampun salah satu kewajiban kita sebagai orang tua, mendidik, membimbing, mengarahkan anak kita pada jalan rel-rel agama. Iye ampun didik niling kocet. Laguq mangkin lueq ento peraye, Bapak. Lamun anak ndeqman oleq jangke jam 7 malem, ndeqn wah oyot pete. Ndeqn wah oyot yaq suruh sembahyang salat. Laguq lamun manuk ndeqman taek pengkah jam 6, oyot gobok. Kurr. Segobok-gobok lain bekur-kur. Nggih, pete manuk kana, ndeqman teoleq. Bilang-bilang lolon puntiq, lolon macem, mun senter, ya lalu boyaq manuk jam 6 ndeqman dateng. Lamun anak kenyeke jam 8 malem ndeqman oleq, ndeqn wah bae oyot pete. Nah, jari 70 tebait 15 karing 55. Saq 55 taun niki umur tibo, araq pire mut kadu gi ibadah ojok neneq? Napi manik Allah, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Ndeq kapiaq jin, ndeq kapiaq manusie, kecuali yaq jari beribadah. Saq 55 taun araq pire mum kadu ibadah ojok neneq? Anden sembahyang. Pire kali sembahyang? Lime waktu. Dalem sewaktu pire menit? Wah, wah, dula becat laloq kono. Nggih? Becat laloq niki. Araq tu merde sembahyang subuh araq 2 menit. Kembeq becat laloq sembahyang? Tahapalan petihe unine. Dengan side napal, side alus, enten tebace, Bapak. Anden mangkin yat pukul raten. Subuh 12 menit. Zohor 12 menit. Asar 12 menit. Magrib 12 menit. Isya 12 menit. 12 kali 5 pire? 60 menit, berarti 1 jam. Umur sejelo pire jam? Sejelo. Saq sejelo 12. La ilaha illallah. Ibu? Ibu? Apire keluiq loang apa? Ya, untuk kuleleq deketan loang. Araq pire loang? Enem. Bapak pire loang? Ani. Bapak empat. Apire keluiq loang, Bapak? Enem. Dendeq ngawak-ngawak. Nggih. La ilaha illallah. La due. Ilaha telu. Illa telu. Jari? Ya. La due. Ilaha telu. Jari lime. Illa telu. Jari baluq. Allah empat. Jari 12. Araq pire loang, Ibu? Araq due. Mbe saq 12? Due loang mate. Due loang irung. Due loang kentok. Sekeq loang biwih, pite jarin? Due loang kentok, due loang mate, due loang irung, sekeq loang biwih, pire? Pituq. Due loang susu. Yau. Beloang ne ndeq susun. Pire jarin? Siwaq. Sekeq loang posat. 10. Due loang julu muri. Jari 12. Nah, la ilaha illallah, 12 huruf. Ie ampoq irup sejelo 12 jam. Semalam pire jam? 12. Muhammadur Rasulullah. Muhammad empat, Rasul empat, Allah empat. Jari 12, romboq 12, 24. Nggih, saq 24 jam umur sejelo semalam, mun kadun sembahyang araq sejam, mbe lain 23 jam. Mbe leq beke umur saq 23 jam. Napi manik Rasul, Ibu? Napi manik Rasulullah, Bapak? Nggih. La tazalu qadama abdin yaumal qiyamah hatta yas'ala an umrihi fima afnahu. Lemaq leq jelo kiamat, nyeke saq tepenganjeng siq Allah Taala leq padang mahsyar, ndeq naraq dengan tao yaq pelengkak naen selengkak. Lamun ndeqman yaq teketuan araq empat, tuni teketuan siq Allah Taala. Salah satu pertanyaan Allah, an umrihi fima afnahu, tentang umur ape tot kadu kawih. Saq sejelo semalam 24 jam, siq sembahyang sejam, mbe lain 23 jam, Bapak. Anden sit ngaji sejam, mujuh ngaji bilang jelo. Anden sit gawe ibadah-ibadah saq lainan 2 jam. Katakan 4 jam umur sejelo semalam, mut kadun isit ibadah ojok Neneq. Mbe lain 20, mun sedaq-edaqan. Sede-ede umur 20 jam. Saq bekadu ojok Allah Taala araq 4 jam. Lamun seminggu, 4 kali 7. Sebulan, 4 kali 30. Setaun, 4 kali 360 jelo. Kali 55 taun, Bapak Ibu, ternyata umur mut kadu ibadah ojok Allah Taala araq 14 taun. 55 tebait 14, karing pire? Anu beaq doang ruwet leq matematika niki. 55 tebait 14, 41. Iye sede-ede umur 41 taun, Bapak.